Esimano lyokulya onguta. Onguta yoyene oshike ano? Onguta oyo oshuumbululwa showina sha longekidhwa nelalakano lyokugandja elago kwaangoka tayi mela lyondjila. Iho teleke oshithima wa thikama tashi liwa onguta. Aantu otaya longitha ekaka lyompungu opo nee omuntu shi tayi mela lyondjila ye mono a vandalale. A vandalale nee ngiini? Opo nee kaa kwatwe kombalu, kaa kale e niwe kompelengu ye kaa mone ondjene. Ethimbo limwe nee ngele owa adha aantu taya li onguta, otashi vulika oyendji inaye shi koneka, ihe pelilo mpono ohapu kala pwa tsuwa onkumbo. Otapu tsuwa onkumbo oshoka opo wu pitile meyulu lyonane, Omuwambo ota tumbula, kakegwa ina tsa ye kathindi ina pundula. Shikukutu na kale moluha ye shinenguni ta kala e li momupolo. Onguta ohayi telekwa unene kokanona kokakadhona hono inaaka idhimbulula nenge tayi telekwa kumwene gwegumbo, omukulukadhi. Onguta ohayi vulu okutelekwa uuna omuntu tayi taka konga iilonga, tayi mela lyondjila ta fala oongombe kohambo, tayi mela lyondjila taka tala oshitenya eshi ete kegumbo. Omuntu tayi mela lyondjila taka shanga okakonaakono kutya nee okwa hala iilonga, kutya nee pamwe okwa hala eilongo. Otashi vulika onguti ihayi telekwa ashike nomalalakano ngoka, ihe otashi vulika ngaa hayi telekwa wo natango omolwa iituthi yontumba ya yoolokathana. Onguti ohayi telekwa aantu taya longitha uusila womahangu tawu kuthwa moluyo, shono hashi longekidhwa nee omuntu natango wa ngungumana. Iho teleke oshithima wa thikama tashi liwa onguta, nongele nee oto teleke ngaashi nee kwa nika omvula ngeyi ndele pamwe iikuni oya tuta, iho thikike oluko mombiga. Oluko ndono oto lu tula ashike kombinga yoye yokolumoho e to hohele po peziko, ashike oluko italu thikikwa mombiga. Ngele nee to tapa oshimbombo shono nande oshithima shono nee shomuntu tayi mela lyondjila, oshafa ngaa hashi tapwa oontapo dhili mbali dhe elekana ngaa. Onguta natango ohayi telekwa oshithima tashi liwa nekaka nande evanda. Aawambo natango oyi itaala kutya ekaka olyo omudhi goshilongo. Onguta nee ngele tayi liwa nee, olundji Aawambo otaya longitha ngaa elilo, opo nee tapu tulwa oshithima mpono oshowo etiti. Omuntu ngele otayi mela lyondjila, onguta shampa owala ya ya liwa ihayi kuthwa po ethimbo olyo ndo. Onguta ohayi telekwa nee ngiini? Nande oolye ano mbono nee haya teleke onguta? Monale otashi vulika egumbo li kale li na aakulukadhi yatatu, mono hamu kala mu na kuku Munyalombe, mono mu na meemwehaka oshowo meetoteni. Mutu epulo otali ya nee kutya omuntu nee omusamane nee ngele otayi kohambo ta fala nande iimuna ye kokuti. Paakulukadhi mbono yeli yatatu olye te mu telekele onguta? Onguta otayi telekwa kukuku Nyalombe. Epulo ekwawo otashi vulika nee liye tali pula kutya onda tekulwa nee kukuku nande kumeekulu, kandili nee kegumbo lyaavali yandje, otandi yi nee mela lyondjila tandi ka konga iilonga, otandi yi kegumbo lyatate ndi ka telekelwe onguta kumeme nenge ote ningi ngiini? Oto telekelwa owala onguta kukuku gwoye ngu eku tekula. Oshitiyali, onguti ihayi telekwa kaakadhona mbono ya fa ngaa ye li momavundakano. Aawambo oyu uvite ko nale sho tandi ti okaana kokakadhona inaka idhimbulula.